35 senesi Hapıshorda doğdım. Ana, doquz yaşında edim Qırım, Hapıshordan çıqanda. Birinci klassa bar edim, işte, birinci bir klass bitirdim oquyıp, işte. Ana, osnovnoy Hapıshornıñ areketini oları bileyim. A soñ mezarlıq deseñiz, felân deseñiz, o mezarlığı da bileyim. Ondaki olan areketlerni bayapçasını bala edik, tükânını bileyim işte. Vot, başqa şey bilmeyim. A Uzbekistannı söyleseñiz, ho, ondakini dıñgır-dıñgır bayağı söylerim. Vot, ana bile. Ya, koneçno. Familiyam 35 senesi Ramazanov edi. 35, 35 degil. 44 sene işte. Ana Ramazan ne edi. Amma anam babam ölende on yaşına bala edim. Familiyamnı da bilmeyim, ana babamnı da insan kibi tanımayım. Soñ babamnıñ adı Halil edi, Halilov qoydım adını Özbekistanda. A, ablam da 31 seneniñ balası, o da Halilov qoydı, men de Halilov qoydıq, Özbekistanda oldı bu şey. O, başqa şey bilmeyim. Endi ne desem, Qırım haps familiyamı Halilov öyle qoydıq, öyle de kiteyik işte. Daa ne söylerim onda, ne söyleycem, ayt söyleñiz. Başlamadım. Neden oğraşır ediñiz dayı? Ben, men saña ne deyim, yedi, doquz yaşında bala ne oğraşır? Şey, babalarıñız, analarıñız. Baba, babalarımız 90 prosent yüzüm bağı baqar ediler. 90 prosent. Bir de bağçaları bar edi, direkleri. İşte, başqa şey yoq edi. Öyle bostan, mostan ektiklerini bir şey bilmeyim. Amma Bağı, baq, bağı pek güzel baqar ediler, bağı. Şeleniñ gransı, işte o, bütün o bağı. Bir de bağça, bağçalar bar edi. Amma o endi bu yanınıñ. Ayvanıñız bar edi, ayvan tutar ediler? Ayva? Ya. Ayva, işte. Ayva, ayva nede edi? Çoq edi dağlarnıñ içinde, nede? Yoq, yoq, ayvan dey. Ayvan. Sığır dey. Ayvan demedi da. Ayvan dedi. Özbekistanda? Vay, yoq, nede, Qırımda Hapıshorda ayvan tutar ediñiz? Siz sığırımız bar edi. Ondan soñ babam qoyunımız bar edi da, bağ, pada qoyunlarnen gezer ediler, soyacaq olsalar barıp ketirip soyar ediler. Başqa şey bilmeyim. Sığırıñız bar edi. Sığır evde edi. 44 senesi naptıñız sığırıñızı, naptıñız sığırı biz Qırımdan Babam kezdi yolladı, bar da bildiğini yap dedi, kit yolladı. Soñ amma bir sutka gezdim, eki sutka gelip tuttılar, aldılar, na ebet bilmeyim. E ondan da alıp keteyik biz. Ellerimizi qayırdılar, evden üç kilo şey alamadıq. Añladıñmı? On beş daqada çıqardılar evden. Bir şey almadıñız evden? Bir şey almadıq. Soñ babam bir daa daa varıp, bir aşamaya odır-budır çuval ne öyle şey ketirdiler. Böyle bir şey aldırmadılar. Ya siz neden çıqtıñız? Bir şey alıp çıqtıñız çıqanda? Ne alıp çıqacaq? Maña bir dene Quran berdiler. Başqa şey bilmeyim. Bala edim. A, bular, bularda ne, bir şey aldırmadılar insan kibi deyim de sana. Baba, soñra işte babam. Qaç daqa vaqıt berdiler çıqmağa? Ası, üç dene avtomatlarnen keldiler, beş daqada çıqardılar. Ne bir şey aldırmadılar, bir şeycik. Aman Quranı maña astılar, bular da tapsalar bir şey alma oldular. Kimi, kimer adamlar almaya da istemediler. Ne ki, bek atmaya ögteyler. Soñ kimer av gelen adamlar, soldatlar, yahşı soyu, Bile-bile Özbekistana bar, Özbekistannen Uralğa keteceñiz, aşamaya ne qadar şey alma olsañız, alıñız degen soyları da oldı. Öyle soylar, amma bizim semyada öyle şey qaqılmadı. Soñ, Size qaqılmadı öyle soy, ya? Yani, öyle ayvan soyu qaldı bize. Ana öyle yahşı soylar da oldı. Ondan soñ işte Tütün sarayına barıp gelen soñ, bir daa daa babamlarnen kelip, işte aşamaya onı-bunı alıp, qaytıp, öyle barıp, öyle qayttıq. Bir şey alamadıq, bir şeyciq bermediler. Onı yahşı Her bir şeyimiz qaldı. Her bir şeyimiz qaldı. Evimizdeki şeylerimiz, bir şey alamadıq. Quru aşamaya bir parça şey aldıq, bir de Quranımızı aldıq, bitti, başqa şey almadıq. Saqın, saqın, onı da ası aldırmadılar. Ey. Toqtat da. Ya nasıl direkler bar edi? Direk söyleme. Eñ birinci Hapıshorda bağ çoq edi. Yüzüm bağı. Yüzüm bağı. Yüzüm bağı. Ondan soñ armut, alma, erik, bu şeyler direkler de çoq edi. İncir. Ya, İncir de bar edi. O incirniñ ablâ-ablâ soyları bar. İncir mana sana edi. Ondan soñ yalı boynada osnovnoy incir o şeyi bar edi, yalı boyuna incir çoq edi. O vaqıtte yalı boyu güzel edi, böyle, şimdi öyle küçük-küçük evçikler yapıp bıraqtılar da, oraya bütün incir edi. Ondan soñ İşte böyle şey dolu edi. A başqa şey ektiğen, a meyvanen varıp çölden bir yaşik alma alıp kitseler, boğday arı kelirdiler, ulaşar edik. A istese alma olsun, istese yüzüm olsun, istese ne olsun. Şarap da yapar ediler doğru, ne olsun. Ana soñ varıp çö ne noğaylardan işte çölden ne alıp ket verir ediler alıp keten şeyni, olar da boğday verir ediler, alıp kelir edik. O haddar ettiler amma, gene Hapıshordan kitmediler o yana. Onı, nemiz öyle dedi. Huru bunda yatmañız bile çekişip, çölleri de alıñız dediler amma, Hapıshorlar da varmadı. Ne, öyle dedi, qartlarnıñ söylediğini söyleyim men sana. Ana bile şey edi. E, napayıq. Qırımdan nasıl çıqardılar sizi? Qırımdan çıqartqanı söyleyim daa. Avtomatlarnen keldiler saat beşte, beş edimi, altı edimi, qaranlıq edi daa sabah. Hepsimiz yatır edik. Ana, aslı bir kimseye selâm, daje babama attılar da, yıqıldı da ölmedi ğarip. Soñ alıp ketip, Bir tüka direginiñ dibine dört dene qartnıñ ellerini bağlayıp, babamı onda oturttılar. Men vardım artlarından. Maña degmediler anca. Soñ evlere kelip, işte avtomatlarnen bir şey aldırmadılar. Doğru, kimer semyağa tüşen yahşı soldatlar güzel añlattı, alıñız kerek, qorqmañız dediler, amma bizimkiler inanmadılar. Ne içün? O polojeniyede belki yolda öldürecekler. Bize ne kerek dedi, almadılar ğaripler. Ana avleda beş-on daqada evden çıqarıp Otun sarayınıñ yanına toplayıp, soñ ondan da maşinaya oturtıp Fedosiyağa ketip poyezde qoyıp yolladılar. Kimer, nu, Hapıshornıñ halqınıñ episini bilmeyim, nu, olardan da ketmiştir daa. Bir gruppa Uralğa ketti, bir gruppa Uzbekistana kettik. Soñ Uzbekistana vardıq. Uzbekistana varmadan ögte ne dediler? Öyle millet geliy, eki göz, a bir de bir dene gözü var, bir dene gözü. Adam aşay, ana bir dene gözü var, bile bile millet deyip, biz Uzbekistana tüşende, uzbekler eki-üç kün pencereden baqtılar. Bizim bir gözler aylar. Añladın, qorqıp. Baqtılar, kördiler, mana sana millet. Güzel millet. Soñ dördünci künden başladılar endi inanmayıp, öyle de, öyle de. Nu, üç-dört kün, üç-dört yılda uzbekler güzel dedemizi aydadı. Añladıñ? Ey, söyleme, söyleme. Uzbekistanda da yapan şeyi uzbeklerin yedi kitaptan tiş yaptılar amma, 49 seneden soñ Men keldim 18 yaşına, bu türmeden keldi, bu armiyadan keldi. Uzbeklerden soñ qorqmadıq. Öyle de yaşayıp keldik. Endi onı söyleycek olsam, bilmeyim, o bitecek şey degil aslı dünyada. Hey, qoyın. Açlıqtan. Ne, ne, açlıqtan. Endi. Endi bir şey daa söyleyeyim. Bunu da işte. Anam babam ölende 10 yaşına bala edim. Bazardan kiteyim able. Kün, jımıq var da ayvan işte, ayvanası derim jımıq, küncara. Onı çektiği vaqıtte uzbek able bir parça tüştü da, yere tüştü. A onı aldım, aşayıp yetiştiremadım. Able aldım, köterdim, tuttı ablemden bir şamar urdı. E, onda soysañ bir sıqan qanım barmı, yoqmı? A, abi ögüm qan oldı able bütün. Soñ bir urus adam kelip tuttı elimden. Ne urdıñ bu balayı? dedi. Bundan almadı, yere tüşti, dedi, ap qadar jımıq işte, serinki qadar, serinki qutusı qadar. Nujeli, dedi, bunıñ içün bu qadar urdıñ bunı, dedi. Ba, söyledi, söyledi, soñra a urus, Eşek, baran, deyip yahşı sögdi a onı urusça, bu da uzbekçe. Tuttı elinden, doğru aldı, kittik, vardıq. Çayhananıñ ögüne havuzda yuv dedi. Yuvdım, ellerimi yuvdım, qanlarımı yuvdım able. Tut elimden yur dedi. Vardıq, kirdik, able bir dene bide alıp berdi. O bide vaqtı 500 gümüş, malla bileyim ne qadar. Añladıñ? Aman av bideyi abreme qoydım, sarıldım avnayım babam. Añladıñ? Soñ başımdan sıypayıp, var aşa dedi, ne yaptı. Av bideyi aşayan soñ kendime keldim. O bazarda avle tapsaq bir çigit nesi, onı qırıp aşayıq, ya tapsaq işte bir şey qapayıq. A o künü o bideyi aşadım, o menden adım ne adam yoq. Nice günler kördik. Bunı urus har. 45 senesi anam öldi. Birinci. Ondan soñ 40 kün degende ablam öldi. Añladıñ? Gece-kündüz ağlayıp. Gece-kündüz ağlayıp ablam öldi. A, üçünci kadem öldi. Mayısta. Emine. Emine. Ana, soñ babam qaldı. Babam da olar ölen soñ hastalandı, bolnitsaya alıp kittik. Bir sutka yattı bolnitsaya. Bir sutkadan soñ vardım men, varsam babamnı krovattan yığdılar uje, aldılar. Andadır desem, Banyaya dediler amma, yalan söylemeñiz dedim. Dün ketirip bugün banyağa kütmeye çare, deli degilim. Söyleñiz doğru desem, öldi morgğa dedi. Al da kit de köster dedim. Alıp kittiği vaqıtte bir başqa doqtur kelip, anda alıp kitsiñ bu balayı dediği vaqıtte bile bile dese, tolko urmadı onı. Güzel etip söyledi, sen de çalışmaya ğaliba deyip. Onda 20 dene ölü olsa, andan tapacaq o babasına ne Ölsün deyip, bile-bile dedi dedim. Soñ öyle de babamnıñ urbalarını berdiler. Soñ av bir hart dedi, Üsein dedi, babañ dün gece saat dörtte öldi. Ana, yarın Üsein kelse, ketiren şeyini sana verir dedim. Setkam taqım verdim oña. Soñ aldım babamnıñ urbalarını, qaytayım endi. Qaytayım endi, ondan yarın anamlarnıñ mezarlığına da keldik. Eki dene adam kite amma qadın mı, adam mı tanımayım işte, qaranlıq tüşti tikaran. Çapıp varsam köpürniñ üstüne, eki dene qadın, Ha, Üsein, ne oldı, ne oldı dediler. Böyle bile babama varsam, babam da öldi, bile bile desem, bu qalsa bu bala qalacaq, bunı da ölecek dediler, ablam içün. Soñ o, av bir denesi de dedi, nedir seniñ de soyadığıñ, toqta tikaran, o daa sağ, onı bir kimse bilmey, deyip söyledi. Soñ evden qayttıq, keldik eve, ağladıq, ağladıq, yattıq. Ana, babam öle de, bolnitsağa kim barıp baqacaq? Men on yaşında bala olsam, bu da 14, hasta, her kün sıtmattı. Ana, öle de babam, soñ bolnitsağa kömdiler, baramadıq. Ana, nereye kömdiler, onı bilmeyim işte, ana, öle de. Ondan soñ bir yana endi körgen şeylerimizni söyle. Soñ tuttıq, bardıq Dalverzine, kirdik. Ondan bir uzbegin yanına oturdım. Aqşamace cügarı quvalayım, able bir dene bide beriy sutkada. On, 17 kün turdım, dayanmadım. Añladıñ? Kendim on yaşında bala, on bir ekideyim.